Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Ni bula. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vata mada na retio, vata mada na retio. Kua ni nanumi ira tiko na live, nanumi ira tale ga na retio. Da vakabula tale tiko ga ni vei ira na wekada era vakarorogo tale tiko ga mai na nomuni retio ena frequency qo. Donu. Na Viti FM 92.2 FM, na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ka vakarorogo tiko mai kina ena yasana levu e 14 na noda. Sa mai veisau e dua vei rau. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Vata kei Pacific Energy, we are who you are. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni Punjas, o koya e veivotaka na noda vanua na sucu gunu vinaka qo, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kevaka o sa digitaka na memudou sucu, right, mo dou na gunu tiko kina na mataka lailai ni mataka, nanuma talai gone i vale me ciciva na Red Cow Full Cream Milk Powder. Sa dede o qai kune, vei na vanua lai vairoiro tu kina. Vairoiro na tamata dau tokalulu. Au a gole tu na yasayasa vaka-Ra. Qori. Dua sara ga na macawa na noqu a gole tu, lai qaravi tu ga na Diwali promotion. Okay. Sa mai cava na Diwali promotion, na yasayasa vaka-Ra taucoko daru tu mai kina. Oh. Sigatoka, Nadi, Lautoka, Ba, qai lesu tale mai vaqo i Suva. Io. Sa mai oti qo na Diwali promotion vana store, e? Ia, dua tiko ga na gauna lekaleka qo daru na bai veitalatala tale. Sa dua na ka na nomu biuti au tu valuveniyali vaqo, mo sa gole tu. Na gole tale na kena laki qaravi tale na Christmas promotion. Ena store vata ga kau a veiqaravi mai kina na dua na macawa sa oti. Na nomu sa yaco mai na vica na siga sa oti, au sa vaqo, ei. Au nanuma tale de dua na drua kei au sa tike, vaka, ko katakata ni siga, vaka o lolo mai. Dua na ka, io, na levu sara ga ni lolo ya, na levu ni katakata ni siga mai na yasayasa vaka-Ra. Au qai dau raica taci. Na vei keda na qai ni vaqo i Suva. Da dau raica ni da dau sega ni taura rawa sara ga na katakata mai na yasayasa vaka-Ra. Io, ira na wekada era bula tu mai na yasayasa vaka-Ra. E sa matau tu vei ira na draki mai na West, e? Io. Draki katakata. Dua na ka au raica mai na yasayasa vaka-Ra noqu tiko mai Nadi. Ni sa katakata na draki, ni da lai vakaruru vua na dua na ruku ni vunikau. Io. E katakata tale ga. Okay. Sega ni vakataka i Suva, ni da tiko i Suva ni liwa mai na cagi, qai cagi batabata ke o tiko dua na ruku ni vunikau. Na gauna o sa vakila kina na katakata mai yasayasa vaka-Ra, na isulu cava sa qai o nanuma tu mo daramaka? Meu sa daramaka na cava? Sega, o nanuma de o na isulu cava o qai o ga saga mo botana kina na malumalumu ya. Na isulu ga au dara tu ga na toresi balavu ga. O, qori sa na nomu leqa. O sa kila vinaka ni katakata o qai vatoresi balavu. Au na ka me bau vaya, mo bau caba tu na sulu vatoga, me rawarawa nomu luvata. Sulu vatoga, me baci tacega cake. Au sa qai, ka na ka ga au sa qai cakava, au sa qai kauti tu ga vakalevu, sa qai tu ga vua na vanua tu kina na aircon. Na kena vakamatala, ni bera mada ga daru na vakabula vei ira na wekada na veitokani voli mai na mataka nikua. Au na vakabula tiko na loma ni minibus qo na LM455. Qo na vodo mai kina na mataka nikua. Qo na minibus qo e cici tiko mai Tacinoco. Io. Me gole mai vaqo e Nausori. Suva sara. Na vakabula tu yani vua na draiva ni minibus qo na LM455. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na gauna au sa vakarau sobu kina sa qai vaqo mai kena draiva. Io, keimami sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Qai nanumi tu mai na LM455. Ka vakabibi vei dua na marama dabe toka mai muri, o Kaci. Turaga marama levu. Io. A dabe toka mai muri o Kaci, sa vaqo o koya, au qai loloma ga ni vei turaga na tuakamu. Au na vakabula tale tu ga vei Steve vata kei Naca. Qo rau sema tiko mai Vakabale mai Navua. Rau warai ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tale tu ga ni vei ratou na veitamani na Tui Tubou family mai Waiyavi Stage 5 mai Lautoka. Dou bula vinaka tale ga na vuvale na Tiko mai Isireli, Tiko mai Isireli family. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei na dua na tukaqu qo. Io. Au qai tu i na koro na siga Moniti se qai oti ga qo lai dua na soli. Au kurabui niu se qai dabe vaqo, na tukaqu qo sa vovoleka toka ni yabaki 80. O. Na ka kecekece baleta na Dredre Ga Mo Cegu e kila vakavinaka tu o koya. Oi, sa. Tukuna o koya, e, na maku. O yau na Dredre Ga Mo Cegu. Na retio i vale keitou rawa ni veivalataka me 6 na kaloko. E mo rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Au na Dredre Ga Mo Cegu tu ya, na gauna ga dou vakamoce kina ni sa 7 na kaloko. Sogo tale na retio. Tevu sara na binikana me keitou sa vakayakavi. Moce, sa qai o koya qo. Bula vinaka, tukaqu Tomasi Sotia, kei na nomu vuvale mai na itikotiko qori mai Narewa. Io. Mai Waikete. Vinaka vakalevu, sega sara ga ni tukuna o koya, au qai loloma yani vei tacimu. Isa, vinaka. Au qai loloma tale tu ga yani vei ouch mama. Tukuna vei rau o yau, kei na noqu vuvale. 6 na kaloko ena veiyakavi kece sara, Moniti kei na Vakaraubuka, warai vakadua ni dau cala. Keitou dau Dredre Ga Mo Cegu rawa mai vale. Ni oti ga ya, sa qai tekivu na vakayakavi. E sa bau yawa sara. Ia, e dua qo e solia tale tu ga mai e dua na iloloma. Io. Ni rawa ni rai mai qo, ni raica toka na Meleni. E? Na Meleni toka qo, Mike Radua, James Kakaya, Ouch Mama, Dredre Ga Mo Cegu Kuru. E kau mai vei na meleni qo, Tani? Na meleni qo solia mai o Roger Verebasaga. Roger Verebasaga. Raica. E, turaga ni vei? Turaga ni Burenitu, Nalawa Ra. Io. Io, gole mai na tikina vakaturaga o Nalawa. Yadra vinaka Uraga Maqali. Io. Io. A cauravou qo. E solia mai qo ko me cava? E cava, me mai cava, me mai ukuuku. Qo e solia mai o koya, dou qai lai tovolea na meleni qori. Solia vei turaga na tuakamu, dou na tovolea na meleni. Raica vapaq toka. I Roger Verebasaga, io, i Uraga Maqali. O raica vinaka sara toka mai qori na kequ tamata levu. Io. Vata kei na dua na tama ni meleni lailai o solia tu mai vei taciqu. Okay, rogoca, sa qai vaqo o koya. Qai lai vakaraitaka qori, solia qori, kakua ni raica na irairai. E sega ni lumuta mai vua na dua na ka, sega, kevaka e lumu me masulaki rawa. Sa qai tukuna mai o koya, qai dou lai tovolea na meleni qori mai na koro. Na maqo, e? Na maqo, se mani vakacava na ka levu ni dua na vu ni maqo, dou tini mai mataqali maqo, dou dua na must. Era na tiko mai na kedra maliwa, na vua na koro ka lalai. So na maqo lalai, dua yacana vei keitou mai na koro, na yacana na qilu. Io, vei keitou mai na koro, na yacana na sore. Qo vei ira na meleni, qo vaka me kena sore. Koya e ka lailai na sorena, kamikamica na igunugunu, na taste tiko vei koya. Okay, oti qo ena kau mai na isele me na musu mada me laurai, kevaka ena sini matua vinaka Roger, ena vakaraitaki tale yani vei iko. Kevaka na siga ni o mamau, ko na qai caka vei iko na ka dau caka vei ira na bitu ni se na duru ni bolabola. Na gauna sa dau laga kina, qai vacurumaki loma na vatu. Vinaka vakalevu, Uraga Maqali, Roger Verebasaga. Sa kauta mai na meleni o taciqu, sa mai vakaraitaka vei au na isolisoli o ni a solia mai. Au sa vaqo, raica. Qai lai tukuna. Ciqoma mada, ciqoma mada. Sa ciqomi oti. Io. Sa qai lai tukuna tale vei Uraga Maqali, raica mada na kequ tamata levu. Vata kei na meleni ka lailai o ni solia tu mai. Ia sa na qai tovolei, sa vakavinavinakataki na isolisoli levu mai Burenitu, io, Nalawa mai Ra, mai vei Roger Verebasaga. Dau vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece. Keirau sa qai veitalanoa tu vata kei na turaga qo, qai tukuna tu o koya na isau ni tavioka. Isau ni tavioka vata kei na tubu ni sau ni bula na noda vanua. Namaka ena segment ka tarava. O ni na qai rogoca kina na isau vou ni tavioka eda sa tiko kina na gauna oqo. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tu ga na veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka ni gunugunu benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy. Io. We are who you are. Vei kemuni na draiva ni lori, o ni veiciciyaki tiko na noda veitolo ni gaunisala ena yakavi nikua, nanuma tiko na lori ko na draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy. We are who you are. Io, na cava iko tukuna? Roger Verebasaga, Roger Verebasaga, sa qai keirau veitalanoa vata kei ira na dau vamakete. Io. Sa ra qai tukuna o ira na isau ni tavioka sa tu na gauna oqo, sa toka sara ga i cake. Sa 100 na dola, dua na taga tavioka. So sa 120 na dola na isau ni taga tavioka. So ra sa lai veibai, sa rui sivia. E a gona na lailai ni supply sa tubu kina na kena isau. Qo na revurevu, na kena revurevu ni nodra sa gole tiko o ira na noda. E dua, e? Mera sa laki cakacaka ki Australia vata kei New Zealand. E dua na kena revurevu ya. Ko ratou sara ga na dodonu me ratou tiko mai na koro, me ratou were tavioka, me ratou tei tavioka tiko. Ratou sa qai, ratou sa lai cakacaka i Australia. Right. Koya sa warai sara kina na tavioka ena noda veimakete ena gauna oqo. Au a tiko mai Nadi ena macawa sa oti. Tukuna dua na turaga ni, dua na turaga ni Serua, ko vakamakete tiko mai Namaka. Right. Tukuna o koya, mai na makete mai Namaka, qai Siga Tabu, sa warai sara ga na tavioka. Sega ni lailai na binibini se lailai na supply. Sa warai sara ga va na makete mai Namaka. Ra qai mai o ira lewe ni vanua mera mai volivoli tavioka na mataka ni Siga Tabu. Ka kena isau ga ni vei ira, sa warai na tavioka. Baleta gone, o ratou sara ga na nodatou cauravou, ko ratou dau nuitaki tiko mera dau tei tavioka, ra were tavioka, ra vakavidalo, sa ra gole i valagi, sa ra lai cakacaka, sa ra lai vakau ilavo tiko mai mera bula kina noda vuvale. O ratou tale ga na, dua tale ga na kena revurevu, au raica dua na gauna ya na valenisoqo, e. Sa da qai ni vaqo, me o ratou na qase, ko ratou dabe dodonu me ratou dabe tiko mai cake, me ratou gunuva tiko i liu na yaqona, tutaki tiko yani me ratou yaqona. Right. E so vei ratou na qase ya, sa na toso sobu mai ra me mai veiqaravi yani, me lose yaqona, me taki wai, ceburai kosa. Baleta ni sa tekivu me sa laqa mai na noda veikoro, ena vanua ni veiqaravi vaya vei ira na cauravou ni ra sa gole ki valagi. Kila, au sa, iko, e cava keirau vakasama, au dua tu noqu vakasama, kevaka au sa na gole i taueau, au qai vakasamataki ira na watida, ko ra na tiko mai, e? Io. Se o cei sa na qai vakatawa tu mai vata kei ira loma ni koro. Kevaka eda sa gole na cauravou, ko keda dodonu meda yadrava tu na koro. Sa vaqo, sa qai ga o iko sa na tiko mai o Tinaiyavu. Io. Sa ra tu tale tu ga mai ira lala qase, sa ra tu ga ena koro. Ia dua na meda na qarauna sara vakavinaka tale. qo kila. E lai yaco sara kina noqu vakasama, ni kevaka da na vaya, tu mada tu ga da vakavinavinaka vei so na cauravou, keda na cauravou vaka keda dau bai tu ni noda koro, da dau taqomaka tu, ira era toso mai, era toso yani, na veikauwaitaki, kena ikarua, na taqomaki ira tu na noda gone yalewa. Ni ra sa na gole qo, eda qai vakasamataka tu, o cei me na qai taqomaki ira na nodra tu mai ena koro. Se o cei me na raici ira tiko. Ia gona na bibi ni lavo, na kena vakasaqarai na ilavo, na gauna oqo sa da bula tiko ena dua na vuravura sa vinakati kina na ilavo. Sa biu gona o Viti me da sa lai vaqara mai valagi me kau mai na ilavo, me rawa kina na bula ni vuvale, me rawa kina na bula ni koro, me caka kina na levu ni oga da sa mai vakabulia tu qo na noda vei tiko. Au sa, au dau kakana ga, o keda qo na itekivu ni yabaki, a cava da sega ni caka oga mai kina na January, February? Me qai da mai bosoga vata kece tiko na noda oga na November, December, me sa da vakavakarautaka na noda bula na kena marautaki na siga ni sucu. Qai tale mai na oga, na bulubulu, na tevutevu, na vakamau. Baleta ni da galala kece kina. E a beka e dua na vuna. Sa qai vakamacala o nona nana o Roger Verebasa, qai tukuna o koya, na gauna mada ga qo tou sa dabe tu na 1120 na dola e dua na taga tavioka. Qai vakasamataka sa na daku qo na cagilaba. Ni o ira na soso ni veitavioka era tu qo sa na tekivu me lutu ni sa vakacacani. Kena ibalebale au sa qai vaqo vei koya, ei, kila o keda dui tu na vo dui yasana, da dui kila, e vaka me ratou mai Naitasiri na bitu, o ratou mai Lau na maoli, o ratou mai vei kemudou na mana, o ratou mai vei keitou mai Bua na dalo. Ena lakolako keda qo sa na kacivi kece ga vei lewa raisi. Ni sa na sega tu na tavioka, sega na dalo, da sa na kana raisi tu ga. Sa va tu ya na kena revurevu ni na nodra sa qai tiko na noda cauravou ki valagi me ra sa laki cakacaka i Australia kei Niusiladi, sa qai vaya. Sa qai tu tale tu ga na veibikai ni gunu yaqona vakasivia. Sa dua qo na gone sa tara qo na yaqona ena bogi qo, me qai maca toka na 2 se 3, se maca sara na 4 na kaloko na mataka lailai. Na qai veikau na siga tarava me lai cavuta vei iko mai, guilecava. Ei, da cakacaka mai, e? Na itukutuku vei kemuni na wekada, na isau ni veika sa tubu qo, kevaka mada ga o teitei qo, vei keda na cauravou, kevaka o teitei qo, o rawa ni donumaka na isau qo, kevaka o volivolivolitaki. Oi, na dua na taga tavioka na gauna qo sa 120 sara ga. 120 qo, sega tale ni veiwali qo, raica sara ga. 120. Io, e a me bau vakamalua, e biu ga e lala. Dua na Sa kena ibalebale, kevaka qai dua na middleman me qai voli, sa rauta me sa lai tiko sara ga na 10 na dola dua na ibinibini tavioka na gauna qo. Vesu dalo, 40 na dola, 50 na dola dua na ivesu. Io, iko sa na volia ga ni o na via kana. Io. Sini rawa ni o na sini volia. Sa rauta meu lai tarogi sere masi. Na siga, si masi, io. Sa e vica dua binibini tavi? 10 na dola vue. Oi, e cava sa 15 tu ga na dola e liu? Tukuna o koya dua taga tavi qori sa va sara ga kena isau. Sa rauta me sa lai tubu tiko na kena isau ni binibini tavioka vei ira na middleman. Baleta ni sa sau levu sara ga na kena voli ga mai vei ira na farmers. Au sa qai rogoca qo ni sa tiko sara ena 120 na dola dua na taga tavioka. Qai namaka mai dua na noda italanoa lasa ena segment ka tarava qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Na gauna sa takoso, vei kemuni na dauteitei. Right. Vakabibi tiko vei Roger Verebasaga. Right. Na uraga maqali mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. E kauta sara tu mai vei keirau ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua e dua na tamani meleni lailai. Io, talanoataka mada tu na nona gauna sa takoso kina i Delamu o Mel. Na cagilaba. O Mel, vei keitou mai Kinoya, keitou sega soti sara ni vakila. Ia dua ga na ka au a vulica na cagilaba se qai oti qo, meu sa vakarautaki au vakavinaka. Donu. E sega sara ga ni dua tale na ka e ratou curu i tuba na lewe ni vuvale me lai vaqarai mai, vaka na karasini, vakataka na kasi, right, na kakana, na ka taucoko. Au sa biuta sara tu ga i loma ni vale i vale. E sega tale ni dua na ka keitou curu i tuba me keitou lai vaqara. E dua na lesoni levu meda na vulica tiko, sa vakanadaku na cagilaba o Mel, kena mani dua tale na cagilaba ena lakovi keda mai na loma ni vica na siga qo. Io. Ni da tiko qo na kena vula, na vula o Noveba kei na vula o Epereli na yabaki mai qo, na vula i cagilaba. Meda na vulica, meda na dau vakavakarau. Dina sara. Ni ko sa vakarautaki iko vakavinaka tu ni bera mai dua na leqa tubukoso, iko na sega sara ga ni vakila. Baleta ni ka kecekece iko sa vakarautaki iko rawa tu kina. Right. Na wai, na kakana, na cava ga na karasini, na kadrala, kei na ka taucoko sa tu ga e loma ni vale. Ni boko ga vaqo na cina, sa kau sara ga mai na kadrala, sa waqa, dau rarama tu e vale. Au, io. Sa tu na dela ni sogota na wai, na Water Authority, iko sa tawana rau tu na nomu vokete, na dramu. Au raica tiko dua na turaga ni Kaba. Dua na turaga ni Kaba mai Tailevu, ko tiko beka mai Qauia. Na gauna qai mai kina o Mele, dua na ka na levu ni uca e tau tu. Sa qai cudruvaka tiko na turaga oqo ni sega tu na wai mai Qauia. Water Authority, sa sega tu na wai, sa keimami vakacava tu oqo? Au sa vagane qo vei koya, kei tai, io. E dua na tamani uca levu e loka tu i tuba oqori. E vave mo drau taura ga nomudrau dramu, drau vakaturuturutaka i tuba. Sega. E lakolako na qai savasava. E so vei keda e vaka tu ya na vakasama, e? Io. Sa sega na wai. E tau tiko na uca i tuba. Bau kau mada ga so na ka vakalomana qori, lai vakaturuturutaki tu i tuba me rawa kina so na wai. So sega, sa sega sara ga na wai vana paipo. Sa qai mai dagese tale tu yani, sa qai katiliga, sa qai vireki tu. Sa kila ko ni sa na sega ni rawa ni dua na ka ena rawa ni sa sega na wai. Ia i tuba e tau bi tu na uca. Sa dede qo daru qai mai sota, au tarogi kemuni mada tu, o ni a Diwali mai vei? Au na gauna kece ni Diwali. Au dau Diwali vei iratou na wekaqu vasu ra dau sureti au. Ia na Diwali na yabaki qo, au a sega ni sureti vua na dua na vanua. Au tu sara tu ga mai vale. Tu sara tu ga mai vale, sa qai dabe tu ga, au sa qai vakarogoca tu na kacakaca boto ni rokete. Kei na nodra tayabe cake, tayabe sobu ira na gone mai yasayasa. Baini! Io. Kerea na puri! Kerea na lakri! Ia, au na Diwali qo, au Diwali sara tu ga mai vale, vata kei na dua ga na tano yaqona. Au sa qai vakasarava tu na kacakaca boto ni rokete. Eratou qiri mai na koro, mai Gau. A cava me ratou qiritaka mai? Oi, nanuma de ratou qiri mai de caka tale tiko na soqo. Ia, mai tau tu ga na italanoa qo, qo ni dua na italanoa lasa. Me vaka ga ni sa donumaki tu qo na vula o November, lai December, lai January, sa dau veisau kina eso na itutu ka ra tara tu mai eso ena tekivu ni yabaki sa oti beka. Sa qai mai veisau qo, iko mo sa cava, tou nomu kontaraki qo, sa qai dau caka na veidigitaki vou. Ena veitutu ka ra lala se era sa nanumi me ra sa soli tale vei dua. So, sa tolu mai qo na yabaki nodratou cici tiko na komiti qo. Me ratou sa na cegu na yabaki qo, me sa caka tale veidigitaki vou, me sa dua tale na komiti vou. Vei kemudou tale ga qo, au kerei qase o Selala. Me sa na tara toka mada ga na itutu qori baleta ni laurai ni dina, dau ni yau vinaka duadua, sega vakadua ni bau yali dua na ka, ka kece vakaivola, veidau taudonui, kei na veika kece tiko qo. Solia vei Selala, me civa keda tale. Sa dau vaya tu ni dau varau mai cava na yabaki. January mai Gau. January mai Gau era sa tuvatuvaka tu na lewe ni koro me sa dua na nodra iliuliu ena nodra itutu vakalotu. Sa qai mani kerea mai mo caka na bose vakoro me ra dabe kece na turaga na marama me mai digitaki e dua me iliuliu. Baleta me kakua tale ni dua na yaco, dua na vosa yaco mai muri me baleti koya na iliuliu sa duri qo me na, ei. Me da sa vakadodonu kece. Io, me da vakadodonu. Kua tale ni dua me qai vosa i muri. Keitou sega ni vinakati ka qori. Sega. Sa qai mai nanumi kau mai dua na italatala. Me mai tiko me tekivu na nodra bose. Baleta qo na tuvaka na koro, e dui so na yalo tu na koro, era duidui tu. Qai kena ikarua vei iratou mai Gau na veitalanoa vakalekaleka ga. So tale ga na gone ligaliga i sele eratou tale tu ika. Sa qai mani mai tu na kena veitalanoa qo sa mai. A kerea sara o turaga na italatala me sa tekivu na bose, me sa na digitaka dua na nodra iliuliu. Sa kacivi sara o matanivanua, sa vakadewataki sara vei matanivanua na veika e dodonu me kacivaki. Sa qai vinakati o koya e dodonu me tara na itutu vakailiuliu, me tiko vei koya na lima na ka. Dua, me dauvunau. Oi. Me tiko nona iteitei. Me lailai na nona daugunu yaqona. Me dua ga na watina. O koya me lotu. Ai, kena iotioti qo, koya me vuabale ena dina. Qai tu tale vei iratou mai na wekadatou mai Gau, lailai na dina. Io, me vuabale na dina. Nona qai cavuka ga mai cake nona vosa o talatala vata kei matanivanua. Sa ra vagagalu na lewe ni koro, kei ra dabe tu na vatuloa. Sa vaqo sara mai dua. Isa, turaga na italatala, ni vinakati mai me turaga dau teitei, dau vunau, me lotu, me dua ga na watina, me dua ga na watina, me dau cakacaka, kena ikarua me tamata dina. A sega ni bera sara ni o koya dabe tu i ra, ra vagagalu tu na lewe ni koro. A sega ni bera sara ni o koya. Isa, kemuni turaga na italatala, vaka vei au, koya beka na turaga ni Gau ni vinakata qori, au kila se bera beka ni sucu. Na kena veibasai kece ni ka au tukuna mai qori era dabe tu qo. O ratou na dabe tu qo, sa qai vaya me na laukune e dua, vaka na ka e lima. O ni tukuna sa tu waraka mada ga vakalailai me qai sucu. Io. Me na qai rawa ni mai toro na itutu. Au vaka ni qo ka dabe tu na isa turaga na italatala. Vaka vei au ko na turaga ni gauna ni vaqara qori. O kila se bera beka ni sucu. O ratou na dabe tu qo. O ratou na dabe tu qo, e veibasai sara ga vata kei na ka o ni sa tukuna mai qori me tiko vua. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na wekada, o ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live, kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na retio, ena Viti FM 92.2 FM, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Taciqu, sa voleka tiko mai qo na siga ni sucu. Daru sa tiko qo ena lomaloma tale ni vula qo, ni bera ni mai cava, daru sa vavaca yani na vula o Tiseba. Siga ni sucu i vei? Au a vinakata tiko meu lai siga ni sucu ena koro. Oi, a cava o lai via siga ni sucutaka ena koro? Au sa dede, tua, sega ni rawarawa. O ira ga na sa tu mai na koro, sa ra tu qo i Suva. Au vinakata meu lai siga ni sucu ena koro, baleta dua na ka au vinakata tiko meu vakavulici rau kina na luvequ. Ia. Me rau kila, me rau kila na nodrau koro. Kila nodrau koro, kila ira na wekadra. So na gauna era veiqiriti tu ga, era veitalanoa tu ga vata kei ira na boys, nodrau icaba mai na koro. Au vinakata me ra lai sota, me ra veikilai kena ikarua. Au vinakata au vakavulici rau e so na bula vaka na koro. Vaka na vodo ose, na lai sisili, na lako waitui, au via vakaraitaka vei rau noqu koronivuli, na vanua keimami dau gade tu kina, na vanua e tu kina noqu teitei. Dua na vunimaqo ni sobi tu na vunimaqo me rau kaba qai rau dive cake. Dive cake me rau tau. Au vinakata au meu lai vakavulici rau so na bula vaya baleta me rau kila tiko, e? Ke au sega ni dau vinakata me rau bera e dua na ka na vakabibi. Me rau kila na bula vaka na koro. Ia sa dina qori na cakacaka keda tou cakava tiko qo i taci, kevaka e tiko na livi, se vo tiko so na livi, o rawa ni o na qai. Kevaka iko na gade. E vo tiko noqu livi. Kevaka o na gade, na siga ni sucu kei na balabala iko na mai cakacaka na gauna ni vakatawase. O cei qo rau tu mama? Kevaka iko na via cakacaka na siga ni sucu iko na gade na vakatawase. Kevaka iko vinakata mo lai cakacaka na vakatawase. Soli vei iko mo na gade ena siga ni sucu. Ia na siga ni sucu ena qai soli mo gade na koro, ia kevaka se vo tiko so na livi. E vo tiko noqu livi, e vo tiko e lima noqu siga. Au na kerekere noqu livi, veitalia au qai mai job na gauna ni New Year. Sa vakanuinui vinaka tu ia, ia, kemuni? Au na siga ni sucu, au via lai siga ni sucu tale ga ena koro. Sa dede na gauna keitou sega tale tu ni siga ni sucu vata vakaveitacini. Au sa mani vakatura vei keitou a bose mai na koro vakaveitacini dua na loma ni yabaki qo. Au sa mani tukuna kina sa voleka tiko mai na siga ni sucu, siga ni sucu ena yabaki qo, eda tou na siga ni sucu vata vakaveitacini. Dua na kena vakatunuloa, ra kacivi kece mai o ira na dui watida, ira na luveda, o ratou na sa tu mai valagi, sa laivi ratou me ratou siga ni sucu tiko ga mai valagi. Kedatou na tiko i Viti, da sota mada, da kana vata, da marautaka vata na siga ni sucu na yabaki qo. Ia, bau totoka, e? Dua na gauna vinaka, gauna vinaka tale ga me ra veikilai kina isolisoli, e? So na gauna keda mada ga na veiwekani, sa da dede, da sega tu ni bau sota, so na gauna qai vaqo. E, o kaya rau sa veiwatini tu. E sega ni dodonu me rau veiwatini, baleta gona ni sega tiko na reunion me da veikilai vakaveiwekani. E? Io, sa so na gauna o cauravou sa gone ni danisi sa lai tara tale tiko dua na gone yalewa, tara kila o koya ni kaci tiko vakanei se vakana vei gone yalewa ya. Musuka mai, musuka yani. Ia sa dodonu me da sa na veikilai tiko na gauna oqo, na noda itavi sara ga na itubutubu, me da na dau kauti ira tiko na luveda kei na koro, kei na, ke sega mada ga ena koro, da tiko mada ga i Suva, na gauna ni soqo vakavuvale. Da soqo vakavuvale, da kauti ira na luveda, da vakadaberi ira, da tukuna, raica na gone yalewa ya. Io, e na nomu nei. E na gone yalewa ko curu mai qori, ko buni ga rairai vinaka qori, qori na ganemu. Io. Me ra na kila tiko na gone, ni toso tiko na bula, me ra na kila tiko, e, au cava na noqu veiwekani vei. Donu vinaka. Io. Me ra kila, e, baleta se so na gauna de lakolako qai tu ga vaqo sa on tu na messenger. E? Messenger tu tale tu ga qo na kena meca. Raica dua na matasere, na matasere mai Wauosi. Io, Wauosi, Wauosi mai Navosa. Mosi Dinalei. Mosi Dinalei. Dua na sere ratou lagata na matasere ya na, sa guilecava tale na Buabua, ai. Ia na matasere mai Wauosi mai Navosa. Na yaca ni sere na Mosi Dinalei. Na Mosi Dinalei, ko gona ko keirau talanoataka tiko qo. Baleta ni rau sega vakadua tu ni veikilai o cauravou vata kei gone yalewa, ka rau veidomoni tiko ni rau veiganeni. Rau sota ga, rau sa veiraici ga ena irairai, sa bucini sara ga e dua na veidomoni. Voleka sara tu ga na gauna me sa o cauravou Me sa kauti gone yalewa kina, me sa lai vakulataka na ibe vakabatia. Qai rau veikilai ni rau veiganeni dina. Ia, na taro e tarogi tiko, o cei e nona cala? E cala beka nodrau na itubutubu ni rau sega ni vakaveikilaitaki rau tiko, se o rau sara mada ga vakataki rau e dodonu me rau vakasaqara tiko, rau vakataroga na nodrau gaunisala na veiwekani. Voleka sara ni yaco dua na vakacalaka vua na veiwekani ya, voleka sara ga ni vakulataka na ibe vakabatia o boy. Qai kila. Qai kila ni rau veiganeni na lewe rua. E a sa boi yawa sara ga. Dua na ga, sa otioti qo? Io. Io, qai cava na ki? Oi. E cavuta qo o taciqu qo na ki, na ki qo e dua na mataqali ika. Right. Kevaka iko na raica na ika na ki, ko sega ni rawa ni ka levu sara vaqo se vaqo. Iko na raica, koya mataqali size toka ga vaqo. Right. O koya, o na raica na tolona, e toka kina na roka ni drodrolagi. Vata kei na boina, o na tiko, raica kina e dua na makaloloa. Baleta e vakatakila tiko ni ika qo, e ika ga ni tavu. Ia, na vica na siga sa qai oti qo, na ika qo, na ika ni yabaki na ki, e cabe sara tu ga mai na itikotiko vakaturaga mai Natena. Vei ira na gone turaga na Roko Tui Kiva, na ika ni yabaki. Na gauna sara tu ga e on tu kina na cagilaba Bomel. Io. Ra qai yadra mai na mataka lailai ya mai Natena. Sa vulavula tu na lawa, era toni tu i baravi, sa ra coko tu kina na ki. Oi, yawa. Dua tale, au raica tale tiko ga, ratou tagava tale tiko beka ga na wekaqu mai na yatu e Sawa Balabalavu. Vei iratou e dua tani beka na yacana, na yacana beka na Deu. Au raica ni ra tagava tiko so na cauravou ena dua na baravi ya mai Yasawa. O koya e ika ni yabaki, ni dau oti, o koya ni gauna e dau basika kina o koya e taci, dau vava sara gona kedra ka levu. Vei keitou, dau raica ni keitou dau siwata mai, dau yacana vei keitou na mokorau. Ia, duidui tu na vanua i Viti vata kei na yacana. O koya na gauna dau cabe kina mai Kiuva na ika qo, koya dau vaqo na kena levu. Ni sa na qai lakolako tiko ni sa vovoleka ni oti yani o koya. O na raica ni sa toso sobu tiko na kena size. Size. Ni sa na lai va sara so na gauna, sa lai rawa sara, sa lai vaqo, oti ga sa raya, yali sara yani. Ena da na qai waraka tale ena yabaki ka tarava. E cava ya, ni va ya, ni levu mai, oti ya sa lai vula lai yali, sa ra qai kalalai sobu ga. E cava o koya, ika vakavanua se? Io, o koya e ika ni yabaki, era ika ni yabaki, vakabibi na ika qo na ki, na kena qara tiko qo vei iratou na wekaqu e Naselai. O dau kila dua na matasere a cavutu mai dua na gauna, na yacana na Caucau ni Qara ni Ki. Vakatokayacataki tiko va na qara ni ki ko tiko ya mai Naselai. O ira na, e tukuni ni vanua era dau sucu kina na ika qo, ra sa qai dau vakamuria sobu na baravi ya, me lai yaco sara vei iratou na wekaqu mai Natena, mai Kiuva, na ra dau qai cabe kina na ika qo. Tukuni dua na gauna a cabe kina dua na yabaki ya, gauna sara tu ga ni lotu. Vakarau sara tu ga na lai lotu na mataka lailai me mataka ni Siga Tabu. Io. Sa kailavaki mai ni sa cabe na ki baravi. Lala valenilotu. Lala sara na valenilotu, warai sara ni dua na lewe ni matasere me tu tale tu vua na vunau. O dau ni vunau? O dau vunau beka vei ratou na vo ni vavakoso, kena vo kece ratou na matasere. A ratou tiko sara ga i wai na tagaki. Nanuma ni o dau vunau sa tu tale tu ga vua ratou i bati ni matasa, o tauri taga. Turaga kei na marama, dua na ka kalougata kina na noda vanua o Viti. Io. E tu na kena kakana ni yabaki. E caqo cabe tiko na ki, so tale ga na veibaravi e Viti na gauna oqo, cabe tiko na sasalu oqo na balolo. Io. Au na balolo se bera vakadua ni se bau raica ena noqu bula. Au sa dau rogoca tu ga ni cabe na balolo. Au se bera ga ni se bau raica. Au raica tu ga na kena itaba. Au se bera mada ga ni au raica i mataqu, se meu tara, se meu kania na balolo. Io, ka taukei ni balolo oqo, cabe tale ga mai Newtown na banana. Mai Tamai Debora. Ia, da vakavinavinaka, sega wale ga ni cabe tiko na ika ena noda veibaravi kei na noda veisasalu ni voleka tu na siga ni sucu. Vakatale kina na veivuata, dua na ka na levu ni maqo mai na yasayasa vaka-Ra. Isa, dina. Keitou muria mai na tolo ni gaunisala na Kings Road me gole mai lesu mai na yasayasa vaka-Ra. Dua na ka na maqo vei iratou na wekaqu mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Mai na yasayasa vakaWainibuka, dua na ka na levu ni vuata. Na kavika, na jaina. Io. Dau gauna vaqo ra dau babasika mai kina na levu ni veika e tu na noda vanua, na vuata vata kei na sasalu mai na noda veibaravi. Vei ira kece sara na wekada ra veitokani voli mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, vakanuinui vinaka. Sa na mai cava tale ga vaka kina eke na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni ni kabani e rua totoka tale i Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Demesi Kakaya. Da na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.